Nɛmɛ latdä mɛ bɛ wä kä 27. Ɔ kɔn ji̱ Bentiu, ɔ kɔn 27. Tɛnɛ kɛ dɔk. Tɛnɛ kɛ ɣaak, tɛnɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ, tɛnɛ kɛ jagɛy, tɛnɛ kɛ ji̱ käny, te kɔn kɛ lëë kä tɛnɛ bul. Ɛn ni yi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi yakɔ yɛr kä yɛ. Yɛn gaat tin ci nɛy kɛ daap rɛy Bentiu. Mi yi nɛy ɛ yɛr kä yɛ. Mi kuɛ destroy ni kɔ kä every corner kɔ nɛy tin tɔ diethkun. Mi lar ni mashakil everywhere. Ɛ lëë ŋu? Ɛŋu mi ci nɛy ɛ dueer yɛ, mi ci nɛy ɛ lɛr kä yɛ? Ɛŋu mi jaa Bentiu kä wee bia jɛ reduce ɛ bɛ la mi duun ti dɛn ɛ waŋ na? Ɛŋu mi kuɛ nɛy reduce? Guurikun kɛ kɛ nɛy te kɔn ɛ ya ko̱ri te di̱t te kɔn ya kɛ tɛɛr kɛn. Mi tɔ̱ kɛ liberation movement mi bɛ raar ɛn te di. Ci ji̱ Bentiu ti la di̱t Bentiu ti daap kɛ yɛ kɛn ca ko̱r ya tɛɛr yɛ mɛ ni wä yɛ tekɛ South Sudan mɛ ya liberate. Tekɛ kɛ contribution mi di̱i̱t mi ni nɛn ɛ thi̱n. Ɛ mi cɔalɛ responsibility nɔ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ wecdiɛn ɛ kɛn. Direction inaŋ ɛ nɛy thi̱n ɛ gua̱a̱ ŋa̱diɛn. Kɛm ni diaal in yin a wä thi̱n tin ci na rɔ̱diɛn kulɛ lenyä kɛ ɣöö tɔ̱ kɛ mi näk na gua̱a̱k in jay ni thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱k in bi wä la battlefield kä yɛ. Ɛ Kakuma mɛ a liŋ yin a yiëë. Te rɛydɛ kɛ dɔa. Te rɛydɛ kɛ buɔl. Te rɛydɛ kɛ li. Te rɛy biɛ jiɛɛŋ ko̱ri tɔ diaal tɔ mi wa wä tuukä jɛn useless a kɛɛl a yi ko̱r tuukä. Bi ti kɔŋ te rɔ̱diɛn wä mathin a ɣɔar kɔ ŋa̱k. Bi ji̱ kuey ɛmɛ ba rɔ̱diɛn wä nyɔk kɛ mathin a ɣɔr nɛ ŋa̱k. Jɛn thar jiath liec kɛ liec da̱a̱p kɛ kɔn thi̱n la. Thilɛ ɣɔw gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn mɛ bäk raan thi̱n. Ka jɛ ti̱ti̱ yiaar rɔ̱dun bi jiɛ yɛn ɛ ciöl rɔ̱dun county ni ti. Bi ŋak ben ɛ yɛ ŋän bɔl ɛ ŋän lek ɛ ŋän mɛnɛ ɛ ŋän mɛnɛ ɛ run waŋ kɛnɛ muɔlɛ mi wee bäk lia̱a̱ thilɛ nuäär mi ŋiɛckɛ. Ca ŋic jɛ nuäär ɛmɛnɛ mi bɛ kui̱ ɛmɛnɛ nɛ ɛ te nɛy kɛ maar kɛ jɛ kä ca ŋic jɛ nuäär ɛmɛ mi bɛ kui̱ ɛmɛ te nɛy maar kɛ jɛ nuäär ɛ kɛl. Kiɛ ɛn puɔ̱nydɛ ben tiɛ wä kuɛ rɔ̱dun lɔ thuth thi̱n ɛ kɛl. Ɛn tɛrɛ di̱t ɛ yi̱ bi di̱t kä kɛm ni mɔ ma ya yɛ juɔc ni raar ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ya yɛ wä kueŋ ni rɛy kɛm. Ni rɛy kɛm mɛ ni tin tia̱a̱ thi̱n ɛn te di pany mɛ ma kɛm a diaal tin yiath thiäŋ. Ɛn ɛ di̱t köör kä yɛ ɛn. Ɛn ɛ di̱t köör kä yɛ. Yɛn ɛ du nyieny ɛ kä POC wä ɛ di̱t köör kä yɛ. Mi la ruet kɛ nyiekun ɛ ja̱a̱ŋ tia̱a̱ di ya ben raar bia bi nyieny ɛ kä mɔ. Mi la ruet kɛ kɛ mɛ a jiök ɛ ja̱ŋ bi tɔ̱ɔ̱c nɛ ŋuani bi niɛn. Mëë naŋ ji̱ kä rɛy kɛmɛ ŋa. Mëë jiɛc ji̱n ɛ ciëndu ni luak guur mëë naŋ ji̱ kä kɛmɛ ti thi̱n nɔn te di mɛ. Ɛ ŋa. Gaat ɛŋu yian a jakä puɔl nanɛ kä society. Bi na la lat ni mashakil ikun every camp mi na wä thin te mɛ nuɔr yɛ te kä kɛm jiɛ kä mashakil kun ti la wiaa wä lar kɛn kɛm ni. Nɛ kä UN te di nɛy ti ya mak ti tɔ nɛy ti jiɛ ni kɛn ti bɛy ni kɛn along rɛy South Sudan kɛ nuɔri. Dit de nɛy ti ni contribute thin kɛ kɛn puany kun yɛn gaat Bentiu. Ɛŋu mi jana kä wä bi na puɔl jiɛ kɛn yɛn. Bia ko̱r mɛ muny mɛ useless bia yɛ to bi kua̱rkun rɔ̱diɛn wä kuäŋä jiönikun. Tin ti kulaŋ kɛ nɛy tin ti tin kua lɛ lar ɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy tin kua wec lɛ yiɛn kɛ kɛ. Ba lik ni jɛn walɛ ci bo̱l yiëëth kɛɛl kɛnɛ dɔa. Ɛ kiɛ yi ci ji̱ ka̱ny ci yiëëth kɛɛl kɛnɛ jagɛa. Bi di̱rkun ba rɔ̱diɛn wä kuäŋ kɛ rɔ̱diɛn jɔwdun wayɛ wä support. Instead kä wä ba nyuɔ̱ɔ̱r ni yɛ ba go̱o̱r nɛy tëë tuɔ̱k kɛ mec kɛ lɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Ba rɔ̱diɛn wä kuäŋ kɛ jiönikun. Wayɛ wä ɣɔrɛ kɛn. Kɔn män yi pua̱ny nɛɛni yɛ cɛ bɛy ɛ bɛy mi dit. Lɛlɛ lɛ nyuur lɛlɛ lɛ car. Ɛŋu mi yi cär kɛ yɛ mɔ gaat tia̱a̱di? Min yi cär kɛ yɛ ɛŋu mi tëë yɛ tia̱a̱di? Wuɔ̱thkun cikɛ tëëdi. Wi̱i̱ naan ɛ ciaŋ 24/7. Kɔn män ɛ ti yäŋ ɛ gat ma kiri jɛ dap kä liŋ jɛ go̱o̱k ɛ gat mɔ yɛ mi jiɛk yɛ lat la lɔcdu a jɛth. Kɛ ɣöö bi kɔc wä carä rɔɔdun rɛy scenario kä mɔ te kä thi̱n. Ɛn future Bentiu cɛ ben mindiɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ in bi thuɔ̱k kɛ kɔn ɛnɛ canɛ thil, canɛ thil luɔt. Mɛ nyuur nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä kɛm ni pal kɛ rɔ̱diɛn piny ɔ ko̱ ŋa̱c kɛ riɛk ëë no̱o̱ŋkɛ mëë woc kɛn ciënikiɛn bikɛ bi no̱o̱ŋ ni kä kɛm pal kɛ rɔ̱diɛn piny gɔ̱a̱r kɛn ɛ gaatkiɛn. Wunikiɛn ti yäk kɛ yɛ kɛ busy ni in tämɛ rial kɛ tëëkdiɛn kä rial kɛ future diɛn kä yɛn tia̱a̱di. Ŋu mi cu pua̱ny nɛɛni ku bɛ yinɛ ni ciɛ mari kɔ kɛn duŋ gan bi tiɛw.